Báiyain ókkol, aziya zodi onorá kemfór uzu kiyal goródde óile ezzon yátoba duizon, noóile tinzon hámaha manúic kintu neçat asé. Zodi honóggua maincé zaiyóre zodi fusár lodde óile, "Ó fólana bái, tuáñttú ki óiye dé? Tuñí kiyólla eén goríyoré neçi táikko?" É sulár mazé biyaraimma íbaye zuab de dé, "Añáttu gas zor uiththé dé étella" bóliyoré. Tóile gas zoró hoilla hoilé, gas zoró eilla óde, ziyánor zoriya yággua lula ói zagói fán gas zoró. Íbar gaa eilla bic ói zagói dé, gar bicór zoriya yággua ódottu ódot lori foijjonto nofaré. Lettínor mazé foijjonto boóut maincóre kintu ar ezzonottú barái diya foré. Eilla gas zor uçé diya. Báiyain, añára zodi kemfór ze hodún dhakthahana asé, ére zaiyóre zodi estadi gorídde óile, fusár loidde óile, ibá ki gas zor eén hoilé mottor dhaktor ókkole hoitó saá dé ki, ibá dhengu fibar, yáni dhengu gas zor. Báiyain, aziya añára e bídiyowa dhengur uore estadi goríyoré kissú risác ókkolóre sai. Hár ekkán góror mazé ebbe homot nái hoilé kintu uggúa óile gas zorola biyaraimma asé dé asé. Báiyain, foóila cúruttu añára sai dhengu muskaitu hoóde íba uggúa ki. Báiyain, ze uggúa dhengu fibar boniyoré aiyé, dhengu gas zor, ibá kintu boni aiyé dé hodún edis muskaitu hoiyóre mucá asé. Íine hoóille nizor gaar mazé hodún bairis toiyar ó, nizor gaar mazé hodún fuk toiyar ó. Yíanor zoriya fuk íba ze súlar mazé onor añár rogór mazé agagura gaar bútore sáfalai ói zagói. Tói tarfor añáráttu gas zor uçé diya. É gas zor íbaré elómdar ókkolé nam diyé dé ki dhengu fibar. Báiyain, histórikali zodi añára saidde óile, mucáye hoóille gas zor uçé dé íin, biyaram óde íinoré dhiskabar goijjé dé 19 sencurir mazé, yáni 19 cótor zobanar mazé. Dhaktor Weltar, báiyain ókkol, dec duniyair mazé mucáye hoóñronor zoriya ebbe homor mazé bosóror bútore 7 lak foijjonto maincé mucáye hoóñranir zoriya jan ára. Añára insán ókkol kintu hána háiyoré ziyañta táki e duniyair uore. Mucá ókkolóttu eén goríyoré ki mojburani asé dé, ziyánor zoriya mucá ókkolé insán ókkolóre hoóñre dé, yíanor fisé kintu ekkán saintifik rizenó asé. Zeén néki báiyain ókkol, mucá hoóde íinottú zodi nizor gaar mazé anda toiyar goitté mone hoódde óile, é mucá íinottú hámaha insánor lou yátoba hámaha januaror lou ókkol góla foré, nizor gaaré gorom goríbolla bóliyoré, nizor gaaré bolola banaibólla bóliyoré. Báiyain ókkol, ze súlar mazé mucá ókkolé insánor gaattú lou ókkol thane, januaror gaattú lou ókkol thane, é súlar mazé mucáttu uggúa protein bone, niutricon bone. É protein adde niutriconor bolor zoriya mucáye anda di fare diya. Étolla bóliyoré mucáttu zo januaror yátoba insán ókkolór lou dorhar de. Noóile ítara honó lou íinoré há de noó. Ítarar gaar mazé zodi anda aintó mone hoódde óile, ítarattú lou dorhar de. Ze uggúa fimel muskaitu asé, íbattú laa diya. Étolla bóliyoré nizor gaar mazé anda aníbolla bóliyoré mucáye añáráre hoóñre de. Akser é mucá íine insán ókkolóre hoóñre de, biínna adde áñzinnár bútore becbák hoóñre. Éen óile mucá íine zodi hoóñre de óile, honóggua maincóttu dhengu óibo de yían, biyaram óibo de yían añára keéne buzí fariyúm? Ze maincóttu dhengu biyaram óibo, é manúic íbattú e icáragín faiyúm. Zeén néki yágguattú anlimited matá hoóñraibó, bicí matá thonthonaibo, sogór ze hodún hañsa asé, íin bicí thonthonaibo, bicí gaa hoóñribo, tói gaar samor uore lutir dhíkka, lal lal hodún góñsir dhíkka dahá za de éilla gaa ókkol neelibó. Tói tarfor anlimited ocánti yó lagibó. Iín zattú óibo, añára buzím de manúic íbattú hámaha dhengu óibo de alamot asé. Tóile añára biyaram iínottú basi fariyúm keéne? Añára zodi mucár hoóñranittú zodi basitó saidde óile, añáráttu ze súlar mazé gúm zaiyum, aram goríyum, é súlar mazé hámaha mocúri tháka foribó, yátoba kuáil diya foribó. Añárár maa bóinain ókkol ze súlar mazé oulor mazé ham goríbo, é súlar mazé átlam boola ze hodún hoóñr asé, zeén néki hoóñr finídde óile, hoóñr íinor sáic eré foijjonto aiyé de dur zodi añára finídde óile, añára mucár hoóñranittú basi fariyúm. Zeéne eéne añáráttu államba hoóñr finá foribó. Añára zodi báiyain ókkol honómikká zodi hamot zaidde óile, Ham yíanor mazé zodi mucá asé dé yían zodi añára kéyal gorí dóile, añáráttu yó átlam ba hoñr finon becá-becí zoruri. Góror mazé zodi añára honóggua konthéinaror mazé, honóggua balthír mazé zodi faní rakí dóile, faní íin sáf rakíbar kucíc gorá foribóu, ar faní íinoré bodolibár kucíc gorá foribóu. Yáni bái faní añára thuthúli rakí nofarim. Kiyá bái faní zodi rakí dóile, bái faní íinor mazé hámaha mucá ókkolé andha faribóu. É andha íinottú mucá barí aáizaibói. Étolla añára bái faní ókkol rakí nofarim. Tói tarfor faní rakí dóile fanír uottú hámaha dhandha yátoba gúruni diya foribóu. Añárár ate hasé zodi honókkán feláisthik, honóggua gañrá zodi táke dóile, íinoré bórai diya foribóu. Salor mazé zodi honómikká kúñda dahá zar dóile, kúñda íinor mazé zodi faní táke dóile, kúñda íinor faníre félai di féla foribóu. Kiyá, mucáye aáiyoré ére andha fari nofaré fán. Añáráttu zodi dhengu fíbaror zodi alamot ót dóile, yáni dhengu gazzoror zodi añáráttu alamot dahá zar dóile, añára honómikká dabai nogoríyum. Añárár kempór mazé ze hodún dhakthor asé, ítarattú dabai goríbar cestha nogoríyum. Kiyá, hár uggúa manúic kintú hár ekkánor mazé espárt noó. Dhengu zettót ibá bicí hótara gazzor, ibár mazé kintú insánor zanó zaigóit fare. Étolla bóliyoré añáráttu zodi dhengu gazzoror alamot lage dóile, añára ate hasér ze hodún dhakthahana asé, hélpos asé, íinor mazé zaiyóre dhakthor ókkol loiyóre dahá goríyum. Añára yiáno hoói fari dé, kempór mazé ze hodún dhakthahana asé, ére zailé kintú ekká leith ó. Edúggún maincóre ezzon, ezzon, ezzon dhakthor ókkolé kintú soón aásán noó. É hotá yíanoré tuñí aññí zodi dhakthor óitam bóli añára buzí faittám dé. Étolla ezzon ezzon soónor zoriya ekká leith ó. Toó añárár nizor gaar cúbidalla bóliyoré añáráttu kintú thaimoré kurbani diyoré, boddac goríyoré, dhakthor loiyóre, dola óiyoré aá foribóu. Dhakthore ze thritment de, ze dabai de, añáráttu íin háa foribóu. Tuáñra dekíba dé akser ze hodún dhakthahana asé, ére zodi onorá zoódde óile, añára zaidde óile, becor mazé parasitamol dibou dé yáttu uor mikká tará nuuçé. Kiyá, parasitamol hoóde íba gazzorolla bóliyoré 100or mazé 99% foijjonto seif dabai. Étolla bóliyoré dhakthor ókkolor dháke zaiyóre mocuwara motafek, ítarar rai motafek ocúd gorá foré. Kiyá akser añára eéno dekí dé, honóggua maincóttu zodi gazzoror alamot óiye dé óile boçór goríyoré dhakthor uggúa cómaicóttu daháiyoré íbaye nizoré nize injekcén mari féle, yáni dabai gorí féle. Mogor yíanor zoriya íbar ze uggúa dhengu fuke hoóñijje dé, ze uggúa fuk accíl íba gólonor zoriya gaar bútore dahá nozonor zoriya manúic íba bicí anlimited duk faitó fare. Étolla bóliyoré ki hoór, onorá dhakthor ókkolor hañsé zoó, kissú thaim kurbani dilé yó onorálla cúbida óibou. Kiyá, ítara hodún thennín faiya elómdar dhakthor. Ítarar díkka honó oinno dhakthor buzíbou dé yían oinno zone dawaiyó gorí nofaribóu. Étolla ítarar mocuwara sára dhengu biyaram ibár mazé onorá honó ocúd wagera noháiyo. Kiyá onorá nabáfi sinti hoónor mazé onorár zindigi hóti óit fare. Honóggua manúic zodi thés gorónor fore dhengu fíbar faiyé dé óile, dhengu fuk zodi faiyé dé óile, manúic íbattú kintú norom zatir hána ókkol hoón bicí dorhar. Zeén néki dhaf naijjolor faní, lemur córbot, ságu, norom ziníc ókkol, thándha faníre kintú sáf sáf goríyoré góno háa foribóu. Ar becá-becí kintú aramó gorá foribóu. Eré bútore norom hána ziyán hoiyé yían kiyólla ín hoilé, ze súlor mazé honóggua insánottú zodi dhengu gazzor ibá fadde óile, é insán íbar gaa eilla anlimited bic ói zagói dé, eilla gaa thonthona de, gal eilla saba de, íbaye doró ziníc háile mottor gal thonthonani, dat thonthonani aró bari zargói. Étolla bóliyoré dhakthor ókkolé ki hoiyé, tuñí zodi norom hána hoódde óile tuáñr date, tuáñr gale noduk faibóu. Étolla bóliyoré norom hána tuáñlla bóliyoré bicí sehétmon óibou. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu añár e bídiyo soónor zoriya onorá e bídiyo ibáttu boóut kissú cíki faijjó bóliyoré. Honóggua dhakthororé dahá sára onorá kintú ocúd noháiyo. 2 gónda buwá foillé, 1 gónda buwá foillé yó dhakthahánat zaiba. Kiyá? Íba añára onoráttuaré beéthar dhakthor de étolla bóliyoré. Íba thennín faiya dhakthor. Elóm foriyóre dhakthor boinné dé. É dhakthor íba añárar cómaicor mazé ze hodún dhakthor asé, íinor tulana loiyóre boóut bicí bála. Monot raikkó báiyain ókkol, tuáñr zindigi beggúnottu aró impothént ziníc. Étolla Tuáñr zindigiré hoilla goríyoré basaibár kucíc goríba de yían tuáñr átor mazé fáisela. Assalamu alaikum.